saznati neće šta je bilo među nama. A ti si ostala sama i niko saznati neće šta je bilo među nama. Šta to gori Silvana? Silvana poslala, a Asim Bajrac ostavljeni. Čekaj Silvana. Jo Silvana? Jes Silvana, Prpić, 30. Ona je malo prije bacila 13. Jes. Joj Silvana! 30. Hvala Silvana, od srca živa zdrava bila. A Silvana? Čekaj da napiše. Mora Hamda upisat. Ko je mene sve pod olovku? S-I-L-V-A-N-A. Silvana. Prpić. 30 sek. 30 I hoće pjesmu. sek. Asim Bajrić. Ja čekaj sam sekundi. Boj Bože. Čekaj. Gdje naći taj? Asim Bajrić. Samo malo. Nije bitno koliko je. Šta kaže? Ma ne. 30 sek. Koliko je 30 sek? 5 maraka bosanski. Pa dosta da je marka ljudi, pa nemoj, bit ćemo zahvalni. Marka. Marka po markica, 101 markica. Asim Bajrić ostavljeni. Ostavljeni. Ljudi, marka po marka, 101 marka. Ženi 100 maraka Hamdi, marka za kahve. I to u kući kafe, ne smijem ja niš maket. Žena ne da men zabranila. Ajmo dalje. Mi smo završili. Došle su modele mlade, a tebe mene ostalo samo da pijem i ništa više. Mene ostalo samo da pijem i ništa više. A ti si ostala sama i niko saznati neće šta je bilo među nama. A ti si ostala sama i niko saznati neće šta je bilo među nama. Dobro večer, Jasna. Joj, Hamdo. Jelena. Jana, hvala. Nije sve švicarski. Nije bitno. Šta mi radi ko na davu naru, kad gledaš dobro staru staru. Šta mi radi ko na davu naru. Lutva, nema lutve. Srebreni bit u ruku uzela, raskopčala suncu vjetra bijela, pa i vladi vodom iz bunara, srce moje kida iz gedara, pa i vladi vodom iz bunara, srce moje kida iz gedara.
biti glup. Da se ljudi smiju. Lijepo biti glup. Hejteri. O kako je lijepo biti glup. Kako je lijepo biti glup. Baš se boliš kad ti rade, ko te laže, ko te krade, o kako je lepo biti glup. Ne bavi se politikom, spavaj, radi, ćuti, jedi i ne veruj više nikom. Lezi dice, ustaj sebi, lezi dice, ustaj sebi. Da se gori ispod šlemova u mašini, da smo davno u mašini, o kako O je lijepo biti glup. Je lijepo biti glup. Hejteri, jeste. Joja, nije što se Hamdal, stvarno je Hamdal ljudna. Nije što je Hamdal smo mnogo. Nije što je Hamdal, ime Hamdal to je znači vrvo. Mnoško sam mokra. Mnogo smo joki. Tako onak sad je Ejterma mjesto Imam urobi. da nešto jednu pjesmu pokati. Ta mi je najdraža pjesma. Koja? Baba i Noš Marko. Ona mene rasplače uvijek. Tužna Boga. Tužne noći, noći. Kako pa na pijacu? Kako se prijećeš? Ona je baš lijepo ovdje. Kako su naša punjači? Mala, ništa ti oni drože. Više je odla ona brza brznica. Gledaj. Jesu mačke opasne. Ovo je naša pjesma, znači Tužna. najtužnija pjesma. Slušajte samo dobro. I svima je znači. Nemoj me ne gledati. Možda ti se ovako ona bilo. Svakog dana vidim te Isuse, tvoj razlog grba ponese. Koliko ću sati u grobu? Koliko sati? Kako ćemo doći, je moja sanela? Šta je? Kad ćemo doći u Makedoniju? U ti Bosne i Makedonije. Ja imam želju da hodam po svijetu, ali ne mogu djeca mala još. Matre, volim čitati sve da obiđem. Sad, ovo je naša pjesma. Ena, Vala, to si ti nama. Vala će nam. Oči mi babo moj, ženo gdje je nigdje nema, joj, joj, joj. Svaki dan se je veća, u njemu je njena sreća, joj, joj, joj. I ti kovani tišine za trojicu vino pije, joj, joj, joj. Kad je vidi, to se trese, sa govori, kad je boli, joj, joj, joj. Slušajte samo pjesmu, čitam kao htjela da je naučiš. Oži mi babo moj, ženu gdje je nigdje nema, joj, joj.